Ebong bwkhao sao, tinini hai sal 2019, 8 tarik January, norok Tripura hasteni tai North East tai India ni borok bo saimano je Bharat borsho NDA government wngya khe BJP sorkar je kaisa kosom raida tumna nai tongmani. Abono twiwi chini Tripura hasteo 2016 ni simi chini o hani Tiprasarok joto wngya phano jara dopha ha tai dophano hamjaknairok chirikhogwi phailaimani. Je Tripura o Citizenship Amendment Act wngwi man glak. O ain Tripura rajyo ta khlai di. Chwng majority tongmani minority wngwi thangkha. Chini kwpalo teibo dosa kotor phainai. Je bororok phatarni phaiwi chini hasteno segwi, chini hano segwi, chini bebakno segwi tongnairok o ain jodi pass khaikhe chwng teibo sorbonas wngnai hinwi chirikhogwi tongmani. Omo hai khe chwng sudu oro simi ya, Delhi Jantar Mantar theke chengwi nai India ni Prime Minister, Home Minister theke chengwi chwng jotto jagano chini kokno, chini dukho, chini bwkhani kha samano chwng saikha. Aboni uklogo chwng tam nukha, jedin North East Student Union wngya khe ba North East bai saklaijak, jedin ni chini je 8 tarik o chobano chwng jokhon charina thango, a dino je tamnai bono North East bon. A jora chwng o bon khai chwng protest rally khaimani jorao ekdom pura puri peaceful protest a dino sara Tripura rajyo. Aboni loge o jaga bo peaceful protest wngkha. Without kono karon sara, mane kono ekta kono guli khainani moto kono situation a jaga arise wngya kho, kwsaya kho. Guli jokhon buphuru khai, police injured wngkha, sadharon public injured wngkha, hwnkhe se guli khai na. Kintu borok kono kok ya lam ya, kono magistrate, bo magistrate jeno order rwkha, abo home minister da order rwkha, kintu kok ya lam ya chini uporo guli khlaijak. Guli khlaiwi jokhon injured wngbaikha, serious injured, borokno jokhon ambulance o dakha, a jora bo haino ambulance ni tikhlaiwi je bwsak twi je jaga twi bullet laikha, abo to bwlamwi tongla aro latha sorawi, mane prithibi o amo hai khe borok kwthangno amo hai khe kono din satokmani nukya kho. Khe chwng boro tongkha, chini hao chwng tongwi, chini kerongo chwng kunu kerong maliya, chini kunu odhikar maliya, chwng kunu justice maliya. Je sipai a jorao omo hai khainai, bini kunu saja sasti wngliya. Boni bagwino chwng tini o hai salno muitu khlaiwi chwng oro kaisa tini Black Day, sal kosom sal palaina hinwi chwng oro phailaijak. Kwbangma chini lukurok phailaijak, taibo phailai tongo. Chwng tini chirikhoknai je chini justice nango, CAA abo batil ma khainai, NRC chalo ma khlainai, omo hai khlaiwi chwng chini je manthaino twi chwng chirikhogwi thangnai. Obo wngkha chini swmai, obo wngkha chini kubui, o kubui chini chobano chwng khlai thangnai. Hambai.